Kembali lagi di Slide X, di sesi males baca. Tempat lo tinggal rebahan, tapi tetap dapat ilmu otomotif yang bikin kepala meledak. Mobil dan mesin sama, tapi setup ban berbeda. Rasanya bisa kayak ganti mobil, bre. Kali ini gue share setup Nissan GT-R R35 dengan swap engine ke 3.8 LV6 twin turbo, bre. Dan ada dua setup. Yang pertama pakai ban street, dan kedua pakai ban semislick. Kita mulai dari setup pakai ban street. Di setup ini fokusnya bukan tenaga mentah, tapi kontrol. Boost turbo nggak diset terlalu agresif, throttle response dibikin halus, dan limiter RPM dijaga supaya power keluar lebih linear. Hasilnya, mobil lebih gampang dikontrol pas entry dan transisi. Ban street punya grip lebih rendah, jadi mobil gampang slide, cocok buat drift panjang dan smooth. Tapi konsekuensinya, kalau throttle kebablasan dikit, mobil bisa langsung oversteer dan susah diselamatkan. Sekarang pindah ke engine yang sama tapi pakai ban semislick. Disinilah si Godzilla nunjukin sisi buasnya. Dengan grip yang jauh lebih tinggi, engine bisa diset lebih galak, respons gas dibuat lebih tajam, dan tenaga bawah dimanfaatin penuh. Ternyata ban semislick bikin mobil lebih stabil di kecepatan tinggi, entry lebih tajam, dan chase run jadi lebih rapet. Tapi tantangannya, mobil jadi butuh teknik lebih rapi. Salah sudut dikit, mobil nggak mau slide dan langsung narik grip. Dan dari dua tipe ban tadi, perbedaan paling kerasa itu di karakter driftnya. Ban street itu fun, kalem dan cocok buat style. Sedangkan semislick itu presisi, agresif dan cocok buat battle atau tandem serius. Mobil dan mesinnya sama tapi feel-nya beda jauh, bre. Faktanya banyak player CarX yang gagal drifting, bukan karena setup engine jelek tapi salah milih ban. Jadi sebelum utak-atik horsepower, tentuin dulu gaya main lo. Mau drift santai penuh asap atau agresif nempel lawan? Si Godzilla dari Jepang ini jelas bisa dua-duanya, asal setupnya tepat, bre.